Тасалӑхпа илем конкурсӗнче ҫӗнтернӗ укҫа тавралӑха тата хӑтлӑрах тума пулӑшать. Елчӗк районӗнче ҫӗршыв шайӗнче выляса илнӗ грантпа ялсене капӑрлатаҫҫӗ. Патреккелти ача садне ҫӳрекенсем ҫак кунсенче уйрӑмах савӑнӑҫлӑ. Нумай пулмасть кунти вылямалли лаптӑка ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Тӑвайкки, чуччу, таканкки тата сывлӑха ҫирӗплетмелли ытти ҫӗнӗлӗх вырнаҫтарнӑ. Эпир уншӑн питӗ савӑнтӑмӑр, ачасем те питӗ хӗпӗртерӗҫ. Анма та пӗлмеҫҫӗ вӑн ярӑнаҫҫӗ, ҫаврӑнаҫҫӗ, ярӑнаҫҫӗ. Вӑл пире питӗ кирлӗ. Малтанхи вылямалли лаптӑк тахҫанах кивелнӗ пулнӑ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗ тунӑ хатӗрсем ҫинче ярӑннӑ. Садик картишне ял халӑхӗ ҫулсерен хӑй вӑйӗпех юсаса тӑнӑ. Пӑртак надо начальче. Халайхи? Ага, халайӑх. Кунта вылятӑр? Ага, выля кунта. Кунта пурте пур пӗлен. Савӑнса садике ҫӳрепӗр. Патреккел садикӗнче халӗ 48 ача ӑс пухать. Вылямалли ҫӗнӗ хатӗрсем вӗсене туллин аталанма май параҫҫӗ. Елчӗк ял тӑрӑхӗ ҫӗнсе илнӗ 800 пин тенкӗлӗх грант чылай ӗҫ тума пулӑшнӑ. Кану паркӗпе ача-пӑча вылямалли темиҫе лаптӑка ҫӗнетнӗ, тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Ырӑ улшӑнусем вӗҫленмен-ха. Ҫакӑн пек ярӑнмалли хатӗрсем тӑватӑ комплект илтӗмӗр ӗнтӗ. Елчӗк ялӗнчи Мир урамӗнчи Пилеш кану паркне лартрӑмӑр. Елчӗк ялӗнчех Андреев урамӗнчи ҫуртсен умне икӗ тӗле лартрӑмӑр. Унтан лартрӑмӑр ҫавӑн пекех Юбилей урамӗнчи вунтӑваттӑмӗш ҫурт умне. Районта ачасене вылямалли тата сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем вырнаҫтарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ыранхи ял пуласлӑхӗ шӑпах паян садике ҫӳрекенсен аллинче пулнине лайӑх чухлаҫҫӗ Елчӗксем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.